Sebelum dilakukan pengompresan, alangkah baiknya mempersiapkan alat sesuai prosedur. Untuk alat-alatnya ada baskom berisi air dingin, kemudian ada waslap, ada hand sanitizer atau hand scrub, kemudian ada termometer, dan ada sarung tangan atau handscoon. Selamat pagi Bapak. Selamat pagi. Dengan Bapak siapa? Hawas. Umurnya berapa Pak? 23 tahun. 23 tahun. Perkenalkan, saya Perawat Viva. Di sini saya dinas dari pukul 8 pagi sampai 2 siang ya Pak. Kedatangan saya kemari, saya nanti akan melakukan pengompresan karena tadi di buku rekam medis terdapat suhunya Bapak 39 ya, dingin. Keluhannya apa Pak? Menggigil ya. Nanti saya cek suhu terlebih dahulu. Jadi tujuan dari pemberian kompres untuk menurunkan suhu ya Pak, supaya suhunya itu turun menjadi normal. Untuk normalnya itu 36 sampai 37,5. Tadi kan suhu Bapak kan 39 ya. Nanti saya akan memberikan kompres. Untuk waktunya kira-kira 10 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia ya. Sebelumnya ada yang ditanyakan tidak? Tidak. Baik. Yang pertama, saya cek suhu dulu ya Pak. Suhunya 39 ya. Sebentar ya Pak. Saya akan lakukan kompresnya. Bisa dibawa tidur Pak. Bisa dibawa tidur ya. Kira-kira 10 menit nanti saya akan mengecek suhu kembali. Bisa dibawa tidur ya. Gimana Pak, rasanya dingin? Udah ya Pak. Kemudian saya cek suhunya lagi, apakah sudah turun atau belum. Untuk suhunya 37,5 sudah normal ya Pak. Untuk suhunya sudah normal. Nanti jika merasakan menggigil, obatnya bisa diminum ya. Nanti Bapak bisa ke apotek untuk mengambil obatnya ya. Bapak, jadi ini untuk suhunya sudah turun ya. Jadi 37,5, suhunya sudah normal. Nanti jika menggigil lagi bisa dilakukan kompres di rumah ya Pak. Kemudian nanti jangan lupa ke apotek untuk mengambil obat. Nah, sebelum saya meninggalkan ruangan, kira-kira
Gimana perasaannya setelah dilakukan kompres? Apakah menjadi enakan? Enakan ya. Terima kasih atas kerjasama Bapak. Karena sudah kooperatif. Saya pamit untuk meninggalkan ruangan ya Pak. Setelah dilakukan tindakan pengompresan menggunakan air dingin pada Tuan Fawaz usia 23 tahun yang ada di Poli Umum. Untuk evaluasinya, untuk subjektifnya, pasien mengatakan menjadi enakan setelah diberikan tindakan pengompresan air dingin. Kemudian untuk objektifnya, untuk suhu pasien sudah menurun dari 39 derajat menjadi 37,5 derajat. Untuk planningnya nanti akan diberikan obat untuk penurun panas dan untuk gejala yang lain. Kemudian obat tersebut diberikan ketika si pasien mengalami panas berulang atau menggigil. Kemudian untuk analisisnya pasien bisa pulang atau melakukan kontrol kembali.